Je vais appeler maintenant les deux capitaines des deux équipes, s'il vous plaît, de venir avec moi au milieu. Les deux capitaines d'équipe. Je vais leur demander de lire la charte de bonne conduite qui doit se faire avant chaque match. La Ligue Occitanie Basketball s'engage dans la démarche de lutte contre les incivilités impulsée par la FFVB. Amis basketteurs, nous partageons les mêmes valeurs. Respectez les joueurs, les arbitres, les OTM et le public. Encouragez votre équipe, soutenez-la, applaudissez-la. Restez fair-play tout le long du match, partagez ce moment avec votre entourage, votre club, votre équipe. Ces valeurs composent notre basket, gardez-les à l'esprit et que le meilleur gagne. Et je vous rappelle juste que le sifflet soit interdit. Cela, je vous ai, là, Allez, Mathilde, allez, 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 allez. Prends ta place, Juliette. Prends ta place. Fort. Plus fort. Allez. C'est ça, Luc, continue, allez. Allez, Laurie, allez, allez, allez. Allez, c'est ça, encore. Joue fort, allez, c'est bien, là. Allez, Laurie. Et les écrans mobiles, faut regarder aussi, hein. là qu'il faut siffler pour les antennes, là. Oui, il faut regarder un peu. Ça s'appelle un attentat. Elle est pas touchée. Rapide! Offensive, non? Roger. Allez, les filles, allez ! Allez, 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 allez ! va tourner. Allez, Coralie ! distribution de feuilles pour la photo officielle, s'il vous plaît.